Төрөчүлөр, командалар дайын болатын болса, оюнун экинчи кезеңин баштайтын болабыз мына. Алдарыңызда Жамбыл облусу курама командасы менен Жетсу облусу курама командасынын арасындагы тартыштуу оюнун экинчи кезеңи да мына баштап алды. Оюнун биринчи кезең боюнча 5-0 эсеп менен Жамбыл облусу курама командасынын мерей үстөм болгон болатын. Жетсу облусу курама командасынын оюнчулары кеши шеңберден серкени көтөрүп алып, мына барып нареге салым салган болатын. Салым салган шабандоз кеши шеңберден айналып өтөмүз. Кеши шеңберден шабып өтөмүз, салым салган шабандоз. Кайнамырым. Салым салган шабандоз кеши шеңберден шабып өтөмүз. Altıncı nömerdeki Smagul Kanat Çabandoz. Yese 1-5. Серке ойын алаң сыртына шығып кетті, ортада жекпе-жек. Ortada jekpe-jek. Турганбек Курманбек Шабандоздун такымында серке нарега карай барган болатын, бирок дегенмен де жетсуулук шабандоздор да Курманбектин нарега барып салым салууна мүмкүндүк бермей караңыздарчы мына. Курманбектин такымынан серкени жулуп алып жетсуулук шабандоздор мыктылыгын тагы бир айкындаганын көрдүңүздөр курметтүү көрүрмөндөр. Курманбектин такымындагы серкени жулуп алып жетсуулук шабандоздор серкени оюн алаң сыртына чыгарып жиберди. Ортада оюн кайталап жекпе-жек түрдө жалгасын табатын болады. Мәлімбай Ернат Чабандоз және де 8-ші нөмірдегі ойынша
Төлегенов Нуркен Шабандоздун арасындагы жекпе-жек. Тоғызыншы номердегі ойыншы Бейсен Қуаныш Шабандоз. Ана мәреде, мына мәреге деп міне ауыз толтырып айтарлықтай қылып, арғы мәреден бергі мәреге қарай басып міне беттеп шыққан болатын, бірақ дегенмен де серке жерге түсіп қалды ғабат деген ай. Серке жерде қалды. Қай шабандоз жерден іліп алар екен? Мені тартысты көкпардың куәсі болып жатырмыз, құрметті көрермендер. Қос команданың да терезесі теңесіп қалғандығын байқап отырмыз. Жамбыл облысы мені алаң иелері Әулетай командасының ойыншылары мен Жетісу облысы құрама командасының ойыншыларының екі жақтың да көріп отырсыздар мені қорғанысының қандай мені зейін қойылып кәдімгі дайындықты күшейткендігі елге мәлім болып отқанын өз көзімізбен куә болып отқан жайымыз бар, ардақты құрметті көрермендер. Міне жетісулық ойыншылар айтып ауыз жинап болғанша торатпенен көтеріп басып міне серкені мәреге қарай ататтың ішіне суырылып шығып апарып салымды салғанды көрдіңіздер. Кеши шеңберден шауып өтеміз, салым салған шабандоз. Ойынның екінші кезең 8-ші минутында есепті еселеп өз командасына тағы бір салым сыйлап отқан екінші нөмірдегі ойыншы Бейсенбаев Нұрлан шабандоз. Есеп 2-5. Thank you.
Kırılmadı Bir minuttan artık serke yerde köterilmeyitin bolsa ortada oyun çekpe-çektirde jalgasın tabatın boladı. Gördünüzdür mü? Kos komandada terezesi ten komandada baytarlıktay bolgandığım gördünüzdür. Sebebi mine kişi şengberdegi jatkan serkege birinen birin kiyimin aldırmay. Birine bir at salıp mine birinen biri barın salıp atkan oyuncularda görüp otsuzlar. Ortada çekpecek 12. nömerde Turganbek Kurmanbek Şabandoz 6. nömerde Sazam Kulup Kanat Şabandoz'un arasında çekpecek. Mene kerme Kokbar'dan nağız kızıktı saati karanızlar şimdi mene. Jet Soluk Sazam Kulup Kanat Şabandoz bir siraktan basıp Kurmanbek'ten mene serkeni alığına mümkündük vermeyi. Aşbelden götürüp kayta basıp mini şabulgara şıkkan bolatın. Bırak degen men de mine Jambıldık şabandozlar da korgansızdı küşeytip Nurjan Kanat şabandozga mine mümkündük bermey Serken oyun alan sırtına çıkarıp jiberdi. Mine ardakta ağayın kürmetli körürmendir şınlıktıga şarşalandı tusau jok degen. Осы ортада көріп отсыздар. Өткенге ойындарда да жақсы бір ойын өрнегін көрсеткен жетсулық ойыншыларда бүгінгі ойында да одан екі есе мықты нәтиже көрсетіп отқанын көзіміз куә болып жатыр құрметті көрермендер. Оңайлықпен дес берер емес. Көріп отсыздар. Терезесін теңейгендігі Бұл мені ол команданың дәрежесінің өскендігі, дайындықтың мені күшейгендігін өз алдарыңызда мені көзімізбен куә болып отқан жайымыз бар. Salım oyunun ikinci minutunun 14'ün ikinci kezeğinin 14'üncü minutunda esepte eseli tüsken Turganbek Kurmanbek Şabandoz esep 6-2 Jambıl oblısı kurama komandasının mireyi üstten boluda. Ақтөбе облысы құрама командасы мен Солтүстік Қазақстан облысы құрама командалары команда жетекшілері командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар. Он бірінші нөмірдегі Жақсылық Ерғалым Шабандоз тақымына сергені басып шабуылға шыққан болатын. Бұл әрине салым. Екінші кезеңнің 15-ші минутында Жақсылық Ерғалым Шабандоз есепті еселеп 7-2-ге жеткізіп отқанын көрдіңіздер. Allah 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 Allah
9 болса гана. Kadınıp kuanış şalandoz. Tağdan tüsken tas tülük kısatıp mene bir ayağı zöngüden şıkıp kötse de şaup kölüp şüylüküp jerden serken ilip alıp Kogatpenin köldüneğinin aray kastap bir ay kastap mene şaulga şıkıp atkandı görü otsuzlar. Endi bul kalaygılar eken merege karay bargan sattı gördük. Bu salım esep emes. Серкенің сирағы мәренің сызығына тиіп қалған жерде олар ине есеп қалынбайды, ортада жаппай додал түрде шабылатын болады. Ortada jappay doda kay komandanın kay şabandozunun aylası asıp kay şabandozunun meri üstün bolup yepşilik artıp mini jerden serkene ilip alar eken. Bul da bizge mini arine kızık bolup atkanın görüp otsuzlar. Sebebi mini kos komandanın da meri üstün bolup kos komandanın da terezesi teng bolgandı gördünüzde. Tonşu nömirdeki jetsuluk bilsen kuanış götürgen bolatın serkene. Bırak degen men de Atibekim Yesim Şabandoz bir siraktan asırıp kermeni senin geltirip atayı salıp atıraulatıp min atattın şınaralatıp kos komandının da tonşun ömürdeki oyuncuları tartı sörünögün körsötüp jatatın bolsa kaytala oyuncun ömürde kadenip Kuanış Şabandoz jetsuluk oyuncu mına Kogatpenin şabulga kayta şıgıp ekinci mümkündügün mülkçü verilmekin. Bul kalay bolar eken. Bul jolu da sattılık sel mini jetispegendigin kördüñizder. Serkenin denesi mini şeñberdin sızığına tiyip kaldı meredegi. Oyun kaytalap jappay dodal türde jalgasın tabatın boladı. Kelesi oyun örnegin körsötetin Ақтөбе облысы құрама командасы мен солтүстік Қазақстан облысы құрама командалары, команда жетекшілері командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар. Бесінші нөмірдегі Бердіқұл Айнабек Шабандоз бұлда мені көгаттыға мініп жерден серкенелеп алып мәреге қарай апарып тастаған болатын. Бұл әрине салым. Ойының екінші кезеңі 19-шы минутында есепті еселей түскен Бердіқұл Айнабек Шабандоз. Есеп 8-2. Ойынның соңғы секундтары өтуде. Thank you.
Вахат Туреша.